2014-imi timersullammat arnani toqqagaavutit tassami. Ukioq taanna imaattoq qanoq timersornikkut atorakku tassami. 2014-imi, tassa ukiut siuliinili timersorneq ingerlalluarniarsariuaannaavissimavara. Taava 2014-imi aamma pisarnittut ingerlalluarsimavara. Arpanneq taavalu ataarneq ingerlannerullugu. Taava saniatigut soorlu suliarillisaatitut arpanneq atortarsimavara soorlu ullaakkut unnukkullu sungiusarnerma saniatigut. Taava kisianni ajoraluartumik arpanneq eqqarsaatigalugu ataarneq unimmat isikkakku ajutuulaarnikuugama angorusussinnaasaraluakka aamma sungiusarfiginikuusaraluara maratoni taanna angunngitsoornikuuara. Kisianni taamaakkaluartoq arpanneq ingerlaterusaaginnarsinnaallugu. Timersornerup tungaatigut ulapingaatsiarlutit atorpiuk ukioq taanna tassami? Tassa qanoq oqaatigisassaq soorunalimi sunngiffimmi sammisarivara. Taavalu qanoq immaqa ikinngutinni aallussiffigalugu timersoqatigisartakkakka ikinngutigigakkit taava tassuuna soorlu ikinngutikka timersoqatigerujoortarpakka. Taavalu anguniagaqaqateqartarpunga aamma timersoqatigisartakkannik. Siullermik Arctic Circle Racerpunga, marsinaalersuunnguatsiarpoq. Taava naammasseqqammillugu sapaatip akunnera qaangiussimatsiaannartoq GM, Grønlands Mesterskab, ima, Sisimiuni ataarnermi. Taanna aamma angusaqarfigilluarpara. Assersuutigiinnarlugu maluginiagara decembarimi suliffinni ulapingaatsiarlunga timersorneq piffissaaruffigisoorakku. Allanik aamma ulapputeqariarama. Taava malugivara timikkut qasorsuaalerlunga, piumassuseerullunga, nikallunganerulerlunga, ekstramik kaperlak malugalugu, soorlu. Qiimanik millerujussuarput timersorneq unikaallatsigaatsiarnerani. Tassa taamaattumik uppernarseqqiinnarpara aasiit tassa taanna timersorneq qanoq uanga nammineq inummut uannut peqqinnartigisoq, nuannertigisoq taavalu aamma ikinngutinik nuannaartunik takunniiffigisarakku tassa. Nersornaasertillunimi qanoq ippa tassami? Soorunalimi innersuunneqarlunga paasigakku tuppallerpunga taavalu aamma paasigakku kikkut aamma allat innersuunneqartut. Qasarpaha taakkua taama sukkatigisut oqilatigisut aamma ataqqinartuummata ilimagerujunngikkaluarpara uangaassuseq. Tupaallappunga uangaasoq paasigakku. Soorunami nuannaarpunga tuppallerlunga. Namminersortuulluni sulisitsisuullunilu aamma ila qanoq uninngaannarsinnaannginnatta tassa ineriartorata. Taava timersorneq atungaatsiartarpara imatut isumassanik nutaanik piffigiuaannaavippara. Arparusaartillunga imaluunniit ataarusaartillunga, arlaatigut ajornartorsiutit aaqqinnaviikkakka imaluunniit isumassat aaqqinnaviikkakka, pissarsiarisarpakka timersorninni. Tassa iluaqutigingaatsiartarpara sulininnut aamma timersortarnera. 2014 ukioq taanna qanoq illit atorakku tassami timersornikkut sungiusaanikkullu? Sungiusaasutut timersornikkullu ingerlanera ukioq 2014 ingerlalluartutut inissisimavoq. Ingammik sungiusaasutut aggustiminngaanniilli programmeqalerpugut aasakkut arpattarnerit nunakkut. Taavalu aamma ima aput takkuttut siulleq tipituutasiani ingerlattarnerit taakkua taanna iluaqutigisartorujuuarput. Taavalu aamma nunami aallartikkaangatta sungiusarnerit aammalu unammisarnerit aallartittarput taamaasillutik. Taakkulu aallaavigalugit træningsprogrammiliorneq ingerlattarlugu. Tassa inuusuttut inersimasullu sungiusangarivakka aamma pissutigalugu nammineq uanga imaat inersimasunik ilaasartuuvunga. Nammineq aamma sungiusaqataaniassagama imaat peqataasarpunga sungiusaqataallunga. Taanna pingaartittorujuara aamma imaat sungiusaqatit ilagalugit, peqatigalugit, nuannisaqatigalugit, ataatsimooqatigalugit. Taanna pingaarnersaasarpoq ataatsimooqatigiinnissaq nukittunarnerusarami. Ila kisimiilluni nuannersinnaavoq kisianni peqateqarluni taanna nuannernerpaajullunilu pissarsiaqarnarnerpaajulluni nukittunarnerpaasaq. We are what we're supposed to be. Illusions of your fantasy. All dots and lines that speak and say what we do is what you wish to do. Nammineq sungiusaasutit. Ima aamma kisimiinnginnama Hansi aamma ikiortarpaanga træningsprogrammiliornissamut aammalu imaattoq. Marluulluta suliarisarparput. Aammalu ikioqatigiittarpugut Hansip teknikki taanna sungiusartorujuugaa, taava uanga makku sungiusarnerit takisuumut ingerlaarnerit taavalu aamma intervallernerit. Suliffiga nuannarivara meeqqat atuarfiit. Taanna aamma atuartitakka aamma nuannarisorujuuakka suleqatikkalu aamma suliffipput ineriartortuugami nuannersoq. Taava timersorninnut tunngatillugu iluaqutigiinnartarpara. Una timersorneq peqqinnartuugami sutigut tamatigut, timikkut anersaakkut. Taava taanna aamma nukinnik aallerfigisarpara suliffinnut atatillugu aammalu soorunami inuttut sungiusaasutut sulisutullu. Taanna iluartartorujuuvoq. Timersorneq ila kikkunnut tamanut innersuunnartartorujuuvoq. Immaqa timersortartuugama napparsimanikka annikinnerupput. Qiterlunnerit, seeqqulunnerit imaluunniit arlaat sunaluunniit, immaqa anniaatigisinnaasaraluara, timersornikkut taava iluaqutigisutut misigisarpara. Aamma peqqinnartuuvoq. Kamissaasertipputit qanoq? Allagarseqqaarama assut eqqarsarpunga. Imanna ila ukiorpassuarni sungiusaasuunngikkaluarlunga taamatut takutitsisimanera isigineqarsimasoq taavalu aamma uanga kisimiinngitsunga taamanna sungiusaasuuninni aamma Hansi soorlu salinniitipparalusoq taamatut. Nersornaaserneqarnermi soorunami nuannaarpunga aammalu qanoq ingerlaqqissutaasinnaasutut, nukissatut, allatut, nuannersutut siulleq. Ulloq taanna aamma nuannerpoq aaqqissuulluagaavoq, aamma aqutsisarput nuannerluni qiimalluni namminiulluni taanna nuannequtaasoornera. 2014-imi timersillammattut illit angutinnut toqqagaavutit Illorat timersoq. Qanoq ukiut taanna qanoq atorpigit tassami timersornikkut? Ukiup aallartinnerani qaassagaanni una sungiusartarnerput taekwondo tamaatima. Sungiusartussimavugut taamani parsinnaammat. Taamanikkut GU atuarfiani klassit ilaanni sungiusartariaqartarsimavoq soorunami akuerineqarluta. Timersortarfiup taavalu aamma Kammeqarfiup Qarasaartarfiani. Sungiusartarfissaqannginnatta taama tiimissaqannginnatta. Upernaamut ingerlassimavarput tasamani sungiusartarneq. Taava una aggutseqaammat timersortarfinngittalersimavoq qujanartumik. Taannalu ukiup naanerani 2014 ingerlassimavarput. Taanna soorunami tullinnguuttumik ilorraallannartorujuuvoq taama. Sungiusarfigissaalerluta. Piumassuserlu tassani. Soorlu. annerulluni. Una ukiup aallarteqqaarnerani kiigumiikkaluarluta isumasortarnigut piumassuseqarfigaluarlugu kisianni anukkat tungaatigut isumasortarfillu aamma eqqarsaatigalugu tassuuna ajorami soorunami atuarfiugami. Taava una natertaa eqqarsaatigalugu natinissaartorsuuvoq. Timersornikkut taakku sanaajumikkit. Oqarnittut timersortarfimmiilernerput atugassartaasut eqqaallangaatsiarpassuuvoq. Isumasortarnigullu masakkorpiunngorsinnaallutik taava piffissaq periarfissallu pitsaanerujussuuvoq. Uanga aallarterlaaginerusut meeraanerupput. Ilaa inuusuttuarallutik. Inuusuttuarallutik. Taasukkaasigut inersimasuppaarlu. Taava aamma ilaasortat pioreersut. Qangaanillu. Amerlanngikkaluit immaqa qulinissaa peqataasarpaat. Una timersuut. Una ulluinnarni sulininnut taanna attuumassuteqartorsuunngilaq kisianni, arlaatigut malunnaateqarpoq. Malunnaateqarpoq soorunami eqqarsartaatsikkut teknikki sakkortussuseq anersaartarnerit. Taava aamma imminut unammiuaarnerit taakku. Sungiusarnermik ingerlanneqartarput. Taava ulluinnarni taava kingunerisarpara oqarnittut ila soorlu immaqa oqaruma nunamut tunnganerulerneq. Imaluunniit imminut tatiginerulerneq. Imminut eqqarsartaatsikkut oqarsinnaanerulerneq. Misigisalernikuuakka. Aamma isumaqarpunga taanna qanoq kingunerittutut taasinnaavara. Tassunga timersuummut sungiusartanngitsuuguma. Maani akerlialerluni tatiginnginnerullungalu. Aamma taassuma. Inuttut immaqa killiffikkit taamatut angusaqarfiginngikkagaluarpakka. Pilersaarutigeqareersutut takusitsisussaasimavugut taekwondomi. Aammalu allagarsiinikuullunga timersulluunniit toqqaanissamut piukkunnarsimallunga. Marloqiusat immaqa nakkarustarfimminnerat taasinnaavara. Pisut siulliit, kajungussaasiinerit isiginnaarsinnaasimanngilakka, qaliatungaani kissasserluta takusitsinissamut pisussaariaratta. Tassa qalianiiginnarsimavoq taava takusitsileratta inersuarmukarluta. Taava kiagunnartuugama soorunami taanna timersuut aammalu aalanartorujuulluni. Pissangamisaarutigisimavara tassa takusitseqataallungalu taavalu aamma frikampimik taaneqartartumi unammisussaallunga aammalu imminut illersoriaatsigut tunngasut takutissaallutigu. Ippassaq aamma maani tiimi pimoorullugu sungiusapallassimavarput taannartaa takusitsinissarput. Piffissaq kittuaralluta. Aa. Juullinngitsoq sungiusaratta taanna. Pisussaq aqagu pisussanngortigut sungiusarlugu. Kia ajorinngilarput taavalu aamma oqarnittut takusitseqataariarama taamaatillutalu aamma qalianut illarseriartoqqaarlunga. Assakkulu aamma taarseqqaarlunga. Inersuarneqarlunga soorunami taava. Taavalu innersuunneqarnittut ila, scenemut aggersarneqarpunga piukkusamik taallunga. Taava pisut taakku sukkanermut paaserpiarnagillusuup isumavakka, kiisalu aamma timersullamma toqqagaanera imatut aamma paaserpiarnagulu, peerpiarnagulu, misigisimasimavunga. Aamma taava aatsaannguaq aamma takutitsinikuullungalu. Pisut sukkanermut ingerlasimappassuit taava. Toqqagaanera tassuuna aappaatigumut soorunami tupaallallunga ilimagisimanagulu taama ineqarnissara. Kisianni massakkut kingumut qaliarlungalu aamma nuannarivara aamma taamalu. Nersorumissut immaqa taasisaaneqarsinnaavoq taama toqqagaanera. Aamma soorunami kingumut qaliarfigivara. 2009-mi taanna timersuut aallartissimasara kingumut qaliarfigalugu, sungiusartarsimanikkalu, kingunerisinnaasai taakkua kingumut qiviarfigalugit nuannaralugillu. Illoqarfimmi inuit innersuunneqartut uagut, kikkuunersut qimarlooriarlugit. Taasilluta toqqaavut. Taamaalillutik taakku timersullammattut toqqarneqarput, taavalu kajumissaassuserneqarlutik. Timersullammattut toqqarneqartut tamaasa, sungiusaasuullammallu tamaasa pilluaqquakka. Assut nersorusuppakka angusaanni. Neriuppunga ukiut arlaanni aamma uanga taama ingerlatsilluassallunga. Unammiarnitsinni una toqqaannga angajallugu peqataaqquneqarama toqqagaaqqittunga angajallugu. Aamma sumut unammiarnikuuvusi taava? Nukarlerni Ilulissani unammiarpunga. Angajalluarni Kangaatsiaq. Sorlermiittarpilli arsaraagassi? Qeqqani. Mippaa. Saamarluni qeqqani. Talerpillermini aamma. Kajumissaatissiineqarpusi qanoq igiviuk? Ajo. Ilimaginngikkaluarlugu toqqaannga. Ukioq taanna ASV-mi qanoq timersornikkut atorpit tassami 2014? Siullermik aasakkut nunakkut ima aqqusinikkut arpattaratta. Ilaatigut ilaginerusarpakka kammakka taava qaqqakkut soorlu. ASV-qatikka ilaginiaraangakkit ilagisarpakka soorlu nunakkut aqqusinikkullu. Taava ukiukkut, ukioriartuaarnerani ataarfissanngoraangat ataarujoortarpugut tipiluutasiani imaluunniit. Tipiluutasia qerisimagaangat imaluunniit pilluarsimagaangat tipiluutasianiittarpugut. Taava ASV ataarup eqqaa ataarfissanngoraangat ataartarpugut taakani. GM-eriarpugut Sisimiunut. GM-erluta Sisimiuniippugut. Siullermik unammigatta tre-nngorpunga, taava unamminerit tamangajaasa siulliit minillugu et-inngorfigakka. Qanoq ippa kajumissaasertilluni? Siullermik ilimaginngikkaluarakku toqqarneqarnissara qaqivugut, taava atera taaneqarmat, taava soorunami qanoq nuannaammiusappunga taamatut. Taava ilimaginngikassallugu toqqagaagama ajorinngilara. ASV-erneq ajoraluarama taava ataarneq nuannarigakku ataartalerpunga. Taava Arctic, AWG Alaskami ingerlanneqarmat pilerigiusalerakku taava Nuummut 2016-imut qanoq sukataarniarsarivunga ilaaniarlunga, ilaarusullunga. Norsaq HC-mi håndboldertartuuvusi. 2014-imi ukioq tassami qanoq ingerlavisi Norsaq HC-mi tassa? Ajunngilaq, ilikkakkanik aamma ulikkaarpoq. Unammiarpusimi? Ilulissani unammiarpugut, holdit marluk unammivagut, Nagdlunguani arnat, Nagdlunguanilu U16. Uagut holdi ataasiinnaalluni unammiarpugut. Ukiut kingulliit Ilulissarmiumaanngarput, taava uagut ukioq manna taakkunngarluta. Taama. GM-eqataavisimi? Uanga allanik holdiniippunga GM-imi. GM-imi aamma peqataavutit? Suu. Yes. Qanoq angisaqarpusi GM-imi? Et-inngorpugut. 2014-imi timersullammattut kajumissaasertilluni. Tipputit aamma. Ajunngilaq. Aappassaa aamma toqqagaavunga taama. Holdi aamma peqqutaasorujuusarami qanoq innersoq. 2014-imi sungiusaasorissaarpusi? Ajunngilaq. Ajunngitsorujuupput sungiusaasut. Suna pikkunaarnerpaava tassami? Immaqa Norsaq HC-mi. 2014 ingerlanerani. Immaqa unammiarneq. We are what we're supposed to be. Illusions of your fantasy. All dots and lines that speak and say what we do is what you wish to do. Tassa Aasiammiut ileqqoqalernikuugamik ukiut tamaasa kunngiit pingasut ulluanni timersortartut ulluatut atortarlugit. Taava uanga ulloq taanna Aasianniuittorujussuusarama ataatsimiingaarlunga assigiinngitsunik aallaqajuaannarnera pissutigalugu. Kisianni ukioq manna kiisa maaniikkama. Taava saaffigineqarpunga ulloq taanna timersortartunik oqalugiartuusinnaanersunga aammalu nersornaatinnik kajumissaatinnik tunioraasorusinnaanngilaq. Soorunami ima pissanganaqimmat akuersaarnikuuvunga taava oqalugiarfigalugit. Tassa ulloq taanna uanga imatut paasisarpara ukiup siuliani pisimasunut naliliiffiutigaluni aamma siunissamut pilersaarfiusut assigiinngitsunik. Taava tassa taanna aallaavigalugu oqalugiarfigivakka maluginiakkakka aamma ilanngutilaarlugit. Siullermik tassa soorunami timersorneq ila pingaaruteqartorujussuugami aammalu ikinngutitaartorfiullunilu taassuma saniatigut nammineq kajumissuseq aallaavigalugu suliarujorujorujussuaq pilersinneqartarami. Aammalu innuttaaqatigiinneq nalitoorujussuaq peqqissutsimut tunngaannerani aamma anersaakkut allatullu attaveqalernermut kinguneqartarpoq. Taanna aallaavigalugu oqalugiarfigivakka aamma malinnaaffigisarakkit timersortartut akornanni oqallinneq ineriartornermut tunngasuni ilavakka aammalu pisussaq angisooq aggertoq Arctic Winter Games nunatsinni ingerlanneqartussaq 2016-imi tassunga tunngasuni aamma oqaaseqarfigalugit. Taanna peqataaffiginissaat pilerinarunartorujussuugami timersortartut. Taamaattumik kajumissaarutigalugit ila maannagaaq peqataanermi malugineqarnissaq siunertaralugu timersornermi sungiusarnerit toqqissaarussat ingerlateqqullugit kajumissaarlugit. Kirstarpip iluani tassani stemningi taanna immaqa oqaluttualaarsinnaavit? Tassa isiginnarluni malunnarpoq pissangarrattorujussuuvoq inuit, meeqqat timersortartuaqqat angajoqqaatik qanigisatillu ilagalugit takkussuussimasut taava timersortartuit aamma ilaquttatik ilagalugit, imaattarsimagamik, uangaluunniit paasinngilakka kikkut toqqarneqarsimanersut, tassa pissanganeq sekundit kingulliit tikillugu ingerlanneqartarami tappikani. Taavalu aatsaat tappikani aatsaat takuakka kikkut toqqarneqartut. Innersuunneqartarnermik majuartinneqartarpoq. Taava soorunami taama pissangarpasittorujussuusarpoq. Aamma pissangaqataanartorujussuuvoq isiginnaarlugu. Ila inequnartorujuupput, persuarsiuillutik persuarsiortarmata aamma persuarsiornaqigami taama annertutigisumut innersuunneqarluni. Taamaammat nuannersorujussuupput qisuariaatit assigiinngitsut isigalugit. Aamma aaqqissuussimanera soorlu taekwondomi unammisartut takutitsipput alutornartorujussuullutik. Nuannersorujuuvoq ataatsimoorneq ulloq taanna.